paremmal äärevahetus. Senderitus tuleb Kimbo-Lulla suunas, Kimbo-Lulla saab lüüda ja Tamme võtab ära selle palli. Palju ei suutnud oma rünnakuid korralikult üles ehitada ka. Ruumi on meil vaja. Kas nüüd Kimbo-Lulla leiab seda vajalik ruumi? Läheb senderdusele ja see pall tuleb päris ohtlikult rikošetist. Ei olnud rikošet. Ja nii, komandan tarihna kõrgul ilusa. Udangin komanda žohkub kette. Kazar Francuz Kolumba! Kolumba pakatil farasında. Bırak pakatil bürüşse және дед. Ақтөбенің үздік ойыншысы. Kazar Kolumba! Kolumba соқсы, бірақ pakatil kaupta sohkuna oma insere pilda kaasar dop. Ta kohtunik seda ära võtta. Ja laseb, ei ole sulu seisu. Laseb tulla Ats Purjel paremalt äärelt kasti ja see lööb Kimbo-Lullale selle pea peale. Oi. Seis on jätkuvalt 0-0, aga kuidas seda teab ainult? See kord läheb väga kaugele taha posti ja Pärnu mängija saab pea vahele. Aga tuleb peale löök. Ja kas? Ja pall on väravas. Ja ei ja ole sulu seisu. Ja pall on väravas. Seis on. Tundub, et keegi Pärnu mängijatest on vahepeal ka kollase kaardi endale teeninud. See nüüd teeme küll kahes silma vahele ja järjekordne võimalus. Ja Vabrit siis... Poole, kus tõuseb Ken Kallaste ja Kallastel on nüüd ruumi tõusta. Tulevad kolmekesi kaljumehed ja Kallaste saab ette lükkada Kimbo-Lullale. Kimbo-Lulla jätkab aga mööda! Ja seekord lipp on ka all, et võimalus... Iga, et El Husseini liigub ääre peale Listmaniga. Lindper annab madalad palli ja seal tuleb ka jätkaga. Siis lõpu jätkajale Kimbo-Lulla! Ei! Ja need on need sellistes mängudes. Jõuliselt täna mängida, siis oleks veidi lihtne. Aga siit on tekkima. Pall on võrgus ja väravas. Lööb värava. Kimbo-Lulla. Ja Mõõlsel pakub ennast, aga Nemele saab ise minna. Otsa joone peale ja sealt on nüüd löögikoht olemas. Ja sealt nüüd suurepärase tõrje teeb Smyško selles olukorras. Kimbo-Lulla ei saa nelimees, kes puhata sai, kui nüüd siit... Võtab Reginald palli vahet, riputab Kimbo-Lullale kaitseliini selja taha, teeb tema vaste, Kimbo-Lulla lööb ja lööb ära 1-0. Väga hästi mängitud Reginald, kenasti riputab selle pall. Leiab hea sööduga nüüd Tarmo Neeme, kus jätkab ka sealt, aga siit Kimbo-Lulla käest tuleb päris hea löök. Võtta ja ka lõpuni viia ohtlike löökidega. Pall värav ette, see ohtlikult põrkab, nüüd on võimalus Kimbo-Lulla teemalt tulitada. Ja olemas, 1-0! Ei näinud ilmselt maitu! Kiirrünnakud äkki üles võtta. Puri võidab palli ja sööd läheb ka Kimbo-Lulla poole teele. Kimbo-Lulla mängib ühes kaitsest mööda, läheb ka kaitsi. Kimbo-Lulla saab üks ühe vastu. Saab ka nükkata vära valla, kas seal Listman, kas jõuab juurde ja lõpuks tulete. Tore ründe tuo Viljandil täna siin. Vaatame olukorra ära ja siit tuleb vära. Ja tuleb 1-0 ära siit kohe teisel minutil juba ning väga lihtsalt see sünnib ja... Tuleb hea sisse kerib pall ja sealt tuleb ette posti ja sealt saab Kimbo-Lulla vist on see, kes pea vahele saab, jah. Leidakse lõpus ka Purje. Ja Purje võtab siit ise ette. Läheb senderduse peale ja sealt Kimbo-Lulla ei ulata selle pallini. Jälle vist tundus, et Tuul vedas natukene selle palli kõrgemale kui Purje. Jõuab sinna Vakui kõrvale, siis annab Vakui juba palli ilusti teistele edasi ja Kimbo-Lulla ja Kimbo-Lulla lööb. Aga lööb annab lihtsalt posti kõrvalt mööda selle palli. Ja pall võrgus käib. Abi on, aga pall tuleb jälle tagasi. Mööl. Ja nüüd Kimbo-Lulla sealt karistusala sees juba ja pall värava alla, aga läheb selja taha Nemelele natukene. Ja ei saa hoogseks jõuliseks on see mäng läinud. Kimbo-Lulla laseb palli läbi ja palatu vastu kiiruse eelis võiks olla ja on ka. Nii Kimbo-Lulla jõuab esimesena pallil, pall värava alla veel. Ja sealt tuleb löök, aga üle kõmmutab nüüd. Ja on
on kõik meeskonnad üksteisega vähemalt kaks korda oma vahel kohtunud, kui siit Kimbalula tuleb hästi ja pall on karistusalas lahti endiselt ja veel on lahti, aga nüüd Anderson saab kui tegelikult selles viigis kinni oldi ja nüüd hästi Kimbalula tuleb ja kas Kimbalula läheb ise ka löögile, täpselt nii on ei, mängib keskele veel ja kas seal on nüüd 2-1 ei ole 2-1 ei ole tegelikult lõpuks ja küll siis hakkab tulema siit nüüd Reginald siit senderdus, seal on Kimbalula ja seal on Vakui, kes on täitsa üksi karistusalas Vakui lööb ja saab Kimbalula ära vahele ja Kevin Anderson on õnnetu mees, kes lööb selle Aitspurje palliga, kes see hooaeg on 6 väravasööduga Kalju kõige resultatiivsem assisteerija. 3 lööki ka samuti kirjas, et nii-öelda hoki. Kimbalula veel, kas üritab midagi, kes võtab ette? Võtab ja läheb ebaraadast taga lihtsalt mööda. Aga Chris Anderson tribaab oma värav ette. Andersonil pole ründesse minna, et siin reitsi võib olla ja kontrollivad. Kimbalula, kes siis on väljakule tulnud, otsib väga kenasti sööduga nüüd Listmani. Kimbalula löönud 4 väravat tegelikult. Mänginud ta veel lisaks 2 pool aega Kivieli Irbis ning Tallinna Kalevi vastu sel hooajal ja täismängule Vaadia Tuubli vastu. Ja Kimbalula pall, aga sealt napis üle lati. Ja isegi mitte üle lati, vaid see pall tuleb kiire rünnaku täkki üles võtta. Kuri võidab palli ja sööt läheb ka Kimbalula poole teele. Kimbalula mängib ühes kaitses mööda, läheb ka kaitse ja Kimbalula saab minna 1-1 vastu. Saab ka nükata värava alla, aga seal Listman, kas jõuab juurde ja lõpuks tuleb. 2, nii et seal on veel kõik lahtine endiselt. Ja Kimbalula võtab ette paremal äärel, hästi võtab ette ja sealt Osko Poinikov otsib, aga Osko Poinikov seda palli ei saa. Ja nüüd Vakui. Kui tõstab hästi sinna ja kas leitakse Kalpään, Kalpään leitakse, Kalpään leiab ja tuleb Vosko ja Vosko lööb ära. Vladimir. Siis nagu me nägime, et võivad mõlemad tegelikult ette ajada. Ja nüüd siin Neemel on võimalus tekkima, see ei ole sulu seisu, pääseb löögile ja Sergei Leppmets. Ta oli siis oma värava klubi. Oma värava klubist, et nad kõik olid Eesti kohundis oma värava löönud. Aga nüüd Kimbalula tuleb ja võimalus ja väga hea selline läbisööd Kimbalulaale ja peale. Ja raudmees Ken, nagu tegid Nõmme Kalju fännid plakati. Ja nüüd hea sööd Neemelole ja Möölil võimalus ja peatakse tulema. Ja kaotab siis Tenno selle palli. Jevtov Kimovile võtab alla ja jätkab Kimbalulaale. Väga hea sööd Vakuile, aga on teeb siin ärg. Võitleb nii kaitses kui ka tõesti nagu me praegu nägime, siis see spurt, mis sealt tuli ja väga ohtlik sööd samamoodi. Ja siit tuleb värav. Ja tuleb ära. Vahetlõigat ei õnnestu, vaid lükkab Rodriguez selle Kimbalula ning Kimbalula mööda äärt on edasi minemas. Ning hästi liigub Kimbalula karistusalasse, et senderus ka värava ette, aga ei. Ulate nüüd mängib Loogo käega ning penalti. Teeles saaks väga kerge pall. Oskar Poinikov. Ja Kimbalula ja nüüd Vakui spurdib. Paigl on natukene pikk ja Valodin jõudis vahele ja jah, oleks üritas ka prantsed palli kätte ja nüüd ühe vastu väga ohtlikult tuleb Kimbalula ääre pealt. Dimitrijev läheb paikama Podoljuusin ja äärt senderdus sellest Viškoga. Milline võimalus ja üle läheb. Ai. Estonsiv Kimbalula. Kimbalula prostriljuje ih. Momentu Kalju, які не які, а небезпечні. І набирає. Кимбалула вибирає, тікає від підкату, від другого футболіста. Пас на Кінтєрі. Кінтєрі можна пробивати по воротах. Кинувся в час. On Kaljul tegelikult koosseisus koguni 5 vahetust, kui siin nüüd tuleb sealt hästi Kimbalula, võtab selle palli ja pall värava alla. Seal Vakui on luuramas, aga Vakui kukub seal kaitsega koos kummul ja siin tundub, et nüüd on Teelesil ka näpp püsti, et seal Viljandi kaitse. Päris tükk aega Kimbalula. Tõnis Maal on vastas, Kimbalula ei hakka temagi ette võtma, pall läheb taha posti ja täpne on see jätk. Vähemandus sööt oli täpne, aga Karl Mööli löök ei olnud täpne. Ja praegult siin ääres natukene võibolla. Kõne liinik kõrgemale tõsta ja natukene ülevalt poolt suruda seda Kaljut, et mitte lasta neil nii rahulikult mängu üles ehitada. Aga kõigepealt tuleb Riitpere hea pass ja siis ka Kimbalula tõus lõpuks Tarajev vilistava, aga Lindpere sööt Kimbalula. 2, nii et seal on veel kõik lahtine endiselt. Ja Kimbalula võtab ette paremal äärel, hästi võtab ette ja sealt Osko Poinikov otsib, aga Osko Poinikov seda palli ei saa. Ja nüüd on siin Kimbalula ise jäänud vähe kummalisel moel sulu seisu. Kalpään, avandus Kimbalula on seal vasaku ära pelika. Ja Kimbalula nüüd teiab Erik Listmani, kas Listman lööb ka sealt? Listman lööb, aga siit Leetma. Leetma suudab selle palli ikkagi liikunud.
Moskva Põnnikul näitas, et suur rünnaja küll, aga kiirust on piisavalt. Ja Moskva Põnnikul saab peale või. See oli 3-0 koht praegu, aga täiesti üksi oli Moskva Põnnikul. Paneb selle palli väravast. Kasvandikul tulla ka natukene väravale lähemale. Nüüd kukub veel selles oluvuse Reginald, aga Kalju rünnak jätkub Kimba Luula. Sellise ka natukene rebitult üritab seda palli sinna karistusalasse viia. Nüüd kokku põrge ja selles olukorras kõlab Hannes Kaasiku vile. Sõle hetkel kohtumine siis selline ebalevalt alanud on, aga mängitud ka kõigest 2 minutit. Aga nüüd Kimba Luula ja vasakult äänelt senderdus sinna kaist juba tuleb. Aga seal on mehed olemas ja Silame suudab selle olukorra likvideerida ning saavad siis hakata üle tulema. Ja Nikolai Mažičev on see mees, kes siis hakkas palliga. Kimelo suunas. Jätab edasi Kimba Luula. Ja tuleb sinna taha posti juurde see sendedus ja jäävad Nõmme mängijad korraks veel palli peremeheks, aga taudis nüüd. Aga oskus, et kuidas seda mängijad siduda endaga ja kaasa tuua. Nüüd Kimba Luulal on nõlle võimalus seal. Ja annab Toometile, Toomet jätkab värav ette ja Anderson püüab palli minema lüüa, kuid lõpuks on see Tenno, kelles... Selle ette Kimba Luulale mängib nüüd vasakule äärde. Kaljul on ka teine vahetus tulemas, aga enne veel see rünnak taha posti nüüd ja seal on Nemelo ja lükkab värava ette, aga on sulu seis ka. Pall on küll värava süüendat korda, aga ei loe. Ja... Kaitses ja paremas äärekaitses ning Jürgenson läks paremale poole, aga nüüd siis Kevin Aaloe on äärekaitses vasakul pool, kui Kimba Luula läheb Jürgensoni vastu, aga tuleb nurgalöök number 3. No Kimba Luula üks trumpidest on see, et ta on küll vasakul äärel, aga ta selline üldiselt nad väga siin kaua aega ei raiska selle mängu ülesehitamise peale. Et pall kiiresti ette ja siis teravused äärtelt. Kimba Luula tsenderdus, lõpuks juba rikkas setiga Vakuini ja nüüd Ken Kallaste nurgalipu juures Alliku läheb juurde. Kallaste terava ette, hästi tuleb pall ja oli ka aktsioonis Fabio Prav. Teeb siin äärel. Võitleb nii kaitses kui ka tõesti, nagu me praegu nägime, see spurt, mis sealt tuli ja väga ohtlik sööd samamoodi. Ja siit tuleb ära! Ja tuleb ära esimene tabamus Nõmme Kaljule ning suhteliselt tühja koha pealt, aga ei ole. Et kui võrrelda teda siis teiselt poolt Kalju poole pealt Mitreviga, siis Antonovi selline tööraadius ja liikumisamplituud on kõvasti suurem olnud. Mutsa teeb ka kõvasti tööd. Täiesti ebaõnnestunud lahendus Metsilt. Kimba Luula seal saab selle palli juba kuil oli jalg vahel ja Kimba Luula nüüd ei taha ise söötu, tahab ise tulla, ei taha sealt enam söötu anda. Nüüd leid Luula. Tuleb hästi ääre pealt Kimba Luula ja ei saa sealt lõpuks kätte mitte midagi. Isegi mitte nurgalööki. Saanud Kaljat esindada, löönud olulisi väravaid. Kalja Tuubel võitleb vähe iroonilisel kombel kui põhimeeskond meistri tiitli konkurentsis püsimise eest, siis Tuubel liht. Teine ring ka läbi ja on kõik meeskonnad üks teisega vähemalt 2 korda oma vahel kohtunud, kui siit Kimba Luula tuleb hästi ja pall on karistusalas lahti endiselt ja veel on lahti, aga nüüd siin täna Tartus mängiva Nõmme Kalju vastu, kui tegelikult selles viigis kinni oli ja nüüd hästi Kimba Luula tuleb ja kas Kimba Luula läheb ise ka löögile, täpselt nii on. Ei, mängib keskele veel ja kas seal on nüüd 2-1, ei ole 2-1. Tegelikult lõpuks ja küll siis hakkab tulema siit nüüd Reginald siit senderdus. Seal on Kimba Luula ja seal on Vakui, kes on täitsa üksi karistusalas. Vakui lööb ja saab Kimba Luula vära vahele ja Kevin Anderson on õnnetu mees, kes lööb selle. Но тем не менее идет вперед. Такой специфический дриблинг у этого африканца. Udar gol. Kalevile. On Kaljul tegelikult koosseisus koguni 5 vahetust, kui siin nüüd tuleb saad hästi Kimba Luula, võtab selle palli ja pall värava alla. Seal Vakui on luuramas, aga Vakui ei ka veel. Kas Vakui võtab ise ja jätab nüüd Limperele? Natukene
tundus alguselt läheb pikaks natuke, aga ikkagi Kimbalula oli seal olemas ja turvase. Ja Kimbalula seal Kapperi vastu pani alad hästi kiiresti käima ja saidast mööda. Ja nüüd täiesti ebaõnnestunud lahendus Meltsilt. Kimbalula seal saab selle palli, nüüd pakkul oli jalg vahel ja Kimbalula nüüd ei taha ise söötu, taab ise tulla, ei taha seda enam söötu anda. Nüüd leist Alan Kimbalula, kui vaatame siit ära selle Limpere tuleku ja leiab veel sööduga Kimbalula vasakult üles ning Salzburgia number 9. Ja Kimbalula siin hästi võtab ette ja suudab seal ära teha isegi Kamsil näha ka tõusmas. Kimbalula on seal, aga ei mööl on siiski taga veel julgestamas see, et Prosa on natuke ette ikkagi jäetud ja sealt nüüd siis ilmub mööl pilti alle. Uuesti ette jäänud on ääre peal ruumi natukene ja sealt tuleb senderdus ka ning Kimbalula läheb selle palli peale. Saab omaks karistusalas mitme mehe vahel. Ja blokeeritakse uuesti Topits vahel. Ja Kimbalula, kas jõuab palli nii munki? Jõuab. Ja nüüd punkt tuleb talle seal sisse selgelt. Hiljaks jäi, saanud Kaljut esindada, löönud olulisi vära, vaid Kaljut Uubel võitleb vähe iroonilisel kombel, kui põhimeeskond meistri tiitli konkurentsis püsimise eest, siis Tuubel jooksutööd ja üritab segada mööli, aga mööl leiab sõduga siiski Kimbalula üles ja Kimbalula nüüd tahab jälle Saartsiselt ette võtta, Isakov läheb appi. Aga Kimbalula saab mööda, Saartsis saab karistus alas ja saab lükata veel Neemelo suunas ka. Teerida natukene Indrek Koseriga selle üle, kas pallik oli väljas või ei olnud. Koseril on seda soovi alati, seda muret ei ole. Ja selles mõttes, et neljas kohtunik aletlesin Tartus tore olla ja üldse mängudes, kus Indrek Koser peadre. Siis on teine ring ka läbi ja on kõik meeskonnad üks teisega vähemalt kaks korda oma vahel kohtunud, kui siit Kimbalula tuleb hästi ja pall on karistusalas lahti endiselt ja veel on lahti, aga nüüd palliga väravasse joosta ja seda sinna sööta, aga nüüd taas vasaku ära peal Kimbalula. No meil on tulnud ju Premium liiga kahe viimase hooa ilusamad väravad just Otsi poolt. Julgelt mängib Reginald selles olukorras. Kimbalula nüüd sõduga tulevalt sealt nurgalipu juurest Kaljumehele ära ja Vakulsin siin täna Tartus mängiva Nõmme Kalju vastu, kui tegelikult selles viigis kinni oli. Ja nüüd hästi Kimbalula tuleb ja kas Kimbalula läheb ise ka löögile, täpselt nii on. Ei, mängib keskele veel ja kas seal on nüüd tagasi ja Prosa teinud 4-0, nii et tulevik on seal saamas, vaadates nende selle oe mänge, siis pakkis või sa võib öelda ja nüüd Kimbalula võetakse siin maha ja see on Martin Jõgi. Kalaste käes pall ja leiab seda hästi puri. Ja Kimbalulale mängitakse jooksu peale Jõgile selja taha ja Kimbalula läheb sealt veel, läheb pikalt ja palli peremeheks, kas saab lüüa ka nüüd lõpuks sise, seal on nii mitu meest ümber, et ei jooks. Kallaste läheb mööda äärt, aga sinna ei saa Vakui anda. Ai, nüüd Vakui siin näitab ka tehnikat juba. Efektsed söödub tulevad publikule ka natukene. Kallaste seda palli jälle kasti viskamas on ja lükkab Neemel edasi värava ette, ohtlikult värava ette, pall on lahti endiselt värava ees ja kas on pall väravas ja pall on väravas ja kuma, üks, ei, Allan Kimbalula lööb ära.